Mama wakwaba aha eye GCN page so midin e de adwoa searching and then the kan ya wo de ehwe me a mesro na wa subscribe to my channel. We are now don sa emia be on so ube ya notification and sa news e de betum ya ube nya bi atie ana sa ube nya bi ahwe e wo GCN page ha. Ora ya adoma ko ba fi eka NPP communication team members no na ora ya adoma ko ba fi e de ensem bi etodwa ewo kokroko djumedi a ekoso ewo Peace FM a ura Kwame Sefa kan na o host this program na ensema ura royadoma ko ba fi ede etudwa yina ne se esan se NDC fo opposition na omo pese omo try bia so mbeba position nti no enyame hu kwa na se bi omo eye ensema enfa kwa mu kwa no omo eka eni titiri pa eye IMF His Excellency na rodan kwa kufuado edenye kwe eni NDC fo omo kasa sorry enye ndisi fo kwampo titiri pa ye Ghana fo omo kasa na oro ya adoma ko ba fi echese se enye NDC fo a omo ye propaganda di etia eye yi levia His Excellency na don kwa kufuado e na NPP aban no omo de ba ya anka IMF nka ye kogide wo ho anka ye kogide wo ho Ghana fo ye betumi edia dance se abra His Excellency na don kwa kufuado be fa Ghana konwa no ne first time no ebetumi edia dance se papa ne yade ye papa na ne second time ya ka obetoto ne ma yie na chese Ghana fo ka ye ni agye ho na ye ni agye ho na arehima ye nya ede ya ma na adon ka abemi no e na covid bonsam ede ne ho bagim covid ne ho bagim ma ye tutu chese enema ye basa enema start se yie kakra nkra na eye Russia e na Ukraine into kwen so ene so agi ni tiache se nema dizia ye basa che se yensi kasemi nko yenzi se ye kwa IMF Ghana fo akasa na eno ena owura ya wadoma ko ba fi eche se o man pani dada John Dramani Mahama titiru okra okasa dodo you talk too much enti yedin na owura adoma ko ba fi eche se nanado ena ne mpanifo omo pay omo eje no omo ate so because of crisis aye facing ti omo ate omo pay ne so omo atete nyama so ono kra o hwe Ghana so wo oye adwuma o wa bem ni pay wa ate so na omampen da John Dramani Mahama wo de wote achi e na wotoma ne e na unnecessary talk e na eye wo de chete sembia omampen da John Dramani Mahama be ken bi na so sika do on pese wo bete so that means you do not love Ghanaians. Se wo doyenya anka crisis aye komi anka wo fa party e wo power ho se wo pese wo ba power na se den anka wo so be ka se o dabi me so me yo omampani dada me tifia ma be ye mampani da Ghana ho dadwen e de makoma so ide me so me reduce me salary dabi omampani dada nim ne sa ne salary no oje ne fenchim ne mom otechi e na otomane na yenti nsema royal adoma ko be fi e de etudwa is spending national identification allowances and demand nurses any teachers free SHS any unemployment ya MPP buy under the danko kufu adwuma ya fa no make me aka say unprecedented dum so aye free mu any niema ehihye ye no obviously no my expenditure no kosoro but na enkayen because na covid no enyamai so odwuma ye ni trafie 1 year no mampani tua woka enam wapomuden ho. And to quote Omampeni, was see ye walk when you bet me am ye sick as much magina. Na see ye didn't pan come baby dear, yentimi. When we no Sabi, a yadu Omampeni, ye budget no man call. It is because I have no say, and na profligate expenditure na ya na habikakra. Then so bad then among yourself. Ubia some kai or say, in politics, forget the truth. The focus is to win. It is not what is needed to be done, it is how it is made to spend. Kwame spinning away no at back Dabi was say in politics forget the truth. The focus is to win. It is not what is needed to be done, it is how it's made to spend. And in Tinipani ye pa said no so na waswa Ghana for fatu wuti na me prison you round go itikobe den but he's spending but we dey fair no 20 Kwame yanhwe MPP the face of or how are you coming in echi no yen import cover no 3.3 months just so sha 8.5 billion ni nyina mu kra no the oil no is growing negative as compared to 2015 na ye call IMF no na the import cover no 2.8
no crampo de na the economy no oil grow positive. Yeah, didn't be any gugun senia now to you say despite everything yakoyenim Shania Professor Enim, a government statistician no. Kwame Omania Mami and Sebia, ebi NCA since 2017 to date in the face of COVID no crano. Kwame, ya dear say, Emre Biano, yanya surplus a trader, yanya surplus. O mention Yamami and Sa manufacturing, one district, one factory. Many will say, Mintimin Caprano, one district, one factory, yo mienu, your brownfield, and your greenfield. Brownfield need the existing ones kwame na ayese aguo da ko farms no adiade ya yetimi ahyemua agina and a greenfield no eno so ni eku juice na bi no na establish here and nam say expo niam e de kono do so ntino at least in a way so we na ma and a covid beto yenya as at the time of 2015 no Ghana for mother Roma ka say na kwame betimi edi akọ and ntino sabe enye do mampani epe enye de MPP pe na media me den say ba ye no mampanya ntrafia mase bia amfo say mi ankasa me ne masoafo nyina no yen salary yen sika ye de no ya chem wo ha mu nchemu aduasa ye de boa esan so okafo ni abenkwan owie ya council of state for de wo de abeto so kwa me de efe no na nka me hwe say ye na mieru suma fidi a ye na mieru na ehwe nka Excellency John Dramani mama onso so no by constitution o gi the same thing na nka onso the 30% abeka ho na nka yaku yanim wo de kasa na so onye mampen but woje kwame but onye mampen but kwame sabi enu kra na nka be ye fe no o mampani ono no adwuma no woni ne gi the same salary na wo a wo tifie no wo de kra de nka wo chemu kwame careful o mampani nka ho hwe kwame de pesa me kan say ni nyina mu no IMF nsensuma ba nyina no it should be an eye opener emma government any party emma you IMF Dr. Mena kan wase obi abeko etomre bia ba ye de genuinely said ye wiase nyina ekam IMF waka any or the same World Bank aka ama President John Dramani mama ono so agia tum say ha yen no si yakwa na nsesanke e pere ho ba ntem dodo ebeka say yemko ente yesa na enye mo amonsem amokafa IMF ntina manaba na me ka cha kwa me ba bia koduro no in communication so when you lack the ethos so we lack ethos credibility one hwe ye be how ye pre ya wontem dodo so it has been a slap on the image of the communicators but in the way so no a bold step o mampani atimi ateki the nanka mehwehwe ne sanka ye be ko na akra no the communicators should have been posted kept posted near ya west say near ko near the defenses and near ma hodo American near the a consultation researcher me ma ye ene dia begu onom different person yeah press how come no yini wa be no ho share nyame adom me ne abanka o man yamfa no kranya adwuma ebi ni wa ye ma ye hu na me de me gusu am extra manyofo me pa wo mu chew so wo mu hwebo se yi o wo mu hwebo se yi o na Ghana ni ye nhyane bo wo hyane bo no to abama wi a wa pa o minim wo kura obeje so na Exactly. kan wa mo minim wo nsem nya nso mu no afa nkohye bo sika nkura wo kohye ho bo na banyoni bia no a wo ba ne botai ne so obeku yen still wo bedi bidie na nso obotai so pese odi ekoburu baabi na wa hwe yi ana baabi a pese odi ekoduro no situation bi amwa me ankoduru ho me nim say MPP for say omo wo eyi ya na mo kan say sasa bi di omachia tribone tibone omo baabi omapani kufo bi 2006 economic na crash Ghana awana wo hana Barclays ankasa awura fi say loan wo hono mo ne data net to abu gas mayo enso na lamba gas mo omo fele gas no omo de aba efie no no di gas na no to the doorsteps 2006 so and omo yi omo ni free VRA and a doom so je bam doom so ne ba ya obakaya 2007 and a world credit crunch so de ne ho ba chimo and a fe petrol bo so pejane mu enu ma shase sei said also so near the campaign ya na esa 10 against you no yeah na do we ya ba ya 2019 na COVID na onim say 2020 there ya to abama ni